bini saya ani kaham oborno sini wan sumani o phai tong bini yagulo khlai jaglia ani yagulo tam khlai jakha abono kai chung kaham kai chai to bai nai leya piaba lai thangmai no bahai kai chabai chung kaham kai thie kelang thang gei chini top hanni hamkrai tuiman abono kai chung kaham kai chai to leya aboni bagai no miani je pati lai mo nukjak mani aro buba grana personally attack je khlai mani abo belai no khari homa ko kha samani ko abo ani simiya chini nisi do phani khoroksa takho pokok songbo wan suklai khana tamon mani ko klai kha buba grana asuk haimya halayo asuk saya salayo asuk nasle layo even buba grana kathangene kuthai hini bo phunuklai tong laikha sekango yaklap mala kandiui hor phunangai chiri kholaikha tong thoklaikha buba grale tam saya khlaikha ba buba gra to bini baina bosabaya nungbaya tini dofani bagai kok sana thangtani dofana mo thangna thangtani jodi sung sisuko dofani bisingo bona haimya hlaya kai abo angwan sumani abo belaino sung sumsoko kalaine sung sumsoko kalaijak no sung sumsoko yakaknani bagai sung bahai kai chung sabjak lai baksa kai kereng lai bahai kai dofani samung klaiman abono je sini wan suklai thai tini sung nai di chini hasteo kaisa bai kaisa chini dofani bisingo na mazra belai tong laikha kobni dofaro tamu khlai ya tongkha chini dofana sungabo mokol bai thang lugui tong malpungni soklai togoi butharma bosong nugui tong borei sikla na rom phroi butharma bo song nugui tong school student holo christian student college ni phirpuru lama kasui bujang maro bo song nugui tong phiaba justice sanani hin thangtani justice maya oino sakbai thangni satei khaye kai kifili siring tong mai khajani takok tei buksam obo angbai thang sangmani ko gya obo kubui ko jeng newspaper rogo nini print media rogo social media rogo kobangma obo hai evidence sung mani tong sung serapsa simise tongphla layo sanai satam lai thang kaina pogoi haino hai obo hai kele sung te dopham thangjaglia bubagra kebono hamya hiya kebono saya hiya keboni chathai nang thaino sepleya bubagra pini dogano phiogusi toniu phaibaidi kereng lai phaibaidi thansa khayei ma thangjana no wan suk lai kok biti samai jani khania ko o jaga jodi bubagra namang hanya khnaga kai chini te tam tong sinai bubagra bo busuk khakaha busuk maya gana bo raja ni bisingo raja maya gana chini bugra bini boram haktor ganangai hayung ganangai sung nisi dofani
borok hangkai bono borong linase serung lailiya obo haike jate mosangsi obo haike jate phamo thangjaksi tini bubagra chiri khogoi kok thaya sama hai kebo chiri khogoi sa sara sadi faidi kabangma minister pa kabangma MLA umkha kabangma assembly ro go thanglai ka mukri thangja gaja mangsible abo haike MLA umkhaino mantri umkhaino bu gorino ni sarona lekha thangani bungui rakusha phunugui thoi jawe yatari 당사 사고 가사오이 꼭가함 시우바이 타오고 완수나 또 바빠하게 피우는 시라이 너가 피우자는 음악을 저기 성딱 하고 있다고 무코가 먹고 말을 불러야 또 나니까 바이크를 지니 하스는 서로버려니 뭐시라이 아니 뭐 먹을래 붙도 어머 부가가 부바그라니 바기야 Messi to khali bana sai isa wan sobai ne bedi tabu mo chora tong kho agini no obai na tabu chakra lekha ke jotana educated jotana intellectual or seven sama nanya no sai to kwasi bubagrani chubamu Kabang mahaya saya, masaya manengya, nok kurei hukurei. Bini noko thang nai di, lain besar aja, ragu yang sana de bagai. Sabono yang busa boki pilih roh. Kebono yang busa kipilih. Wan sebi nai bini, COVID-19 pandemic flu. Cini busa beti roh, hasil lah kasrina thanai roh. Nawa ke film yang gue